Ko te taha tēnei ki taku kōkā. Hōriana ka moe ki a Tamaeākena, ka puta mai ko Hēni, ko Tāwhai, ko Hāmiora. Ka moe a Hēni ki a Wiremu Tangiawha Ngātai. Ka puta mai ko Harata, ko Tewi, ko Peta, Hautonga, ā, me wētahi noa atu. Nā, i taha taku pāpā, Hoana, ka moe ki a Pineha Kahawai, ka puta mai ko Āminia, Apikara. Āminia ka moe ki a Arepa Pēke, Banks, ka puta mai ko Alf Banks. Nā, koinā au ko mātua. Āe, kei te hoatu au ki taku wahine, tēnei wā. Ko wau te wahine a te turi e pānui atu nei ngā ingoa o tōna whānau tuku iho, eh. Āe. Ko Āmiria te me pake i moe ai ki a Rīhaia. Ko Ngā Rangi nō raro mai i moe ai ki a Wī Haereroa. Ko Te Kiri i moe ki a Hēmara Te Maro. Ko Arewha Koroua i moe ki a Kēti Rāpana. Ko Maria i moe ki a Nī Te Kawa, ka mate a Nī, ka moe ai ki a Tā Te Rāro. Ko Hēni i moe ki a Paul Creech, ka wehea rāua e, e rua rāua tamariki. Ka moe ki a Piri Te Wehi, kotahi tā rāua tamaiti. Ko Tāwhai i moe ki a Emma Hamutana nō Kahungunu. Ko te, ko wau hoki, ā, ko taku tāne hoki, Peneturi, i moe ki a Hikihiki Rangiamoamo. Ko Hiki i moe ki a Des Bartlett nō Kahungunu, ko te Horowaipuke te pēpi i moe ki a Riria Raro. Ka mutu ēnei kōrero. Te wā e tamariki ana au, ka noho rā i te kāinga, ki te āwhina i te kokōka, ki te miraka kau, ki nā mahi, nā mahi a tā mātou pāmu. Ka taea te taima mahi kai, ka parau, ka ono, ka kari, wera mahi katoa. Iwa tonu pē taku pakeke i te rawa, kai te waru rai. Whai au nā mahi a tēnei mea te kaumātua i roto i a rātou. Ana, ka huri au taha kura. I roto i ēnei mahi, ka mihi au te haere i te kura. Ētahi wā, tahi pea i te rā i te wiki, e rua, e toru pea i tētahi wiki. Nā wai rā, nā wai rā, kua whakamā au te haere i te kura. Ko moho tonu au nā, ka tonoa au te kura, te roa rawa e ngaro ana i te kura. Kua whakatoi nā tamariki. He ka titiro tēnei tangata, te kaitā. Ka tiro i tōna karaehe. Kei raro rawa atu e. Nā reira, ka whakamā au te haere te kura. He pupuri te kōkā i a au te kāinga ki te mahi nā mahi o te kāinga. A, ka tono i a au te kura mō te rua rā. Ka haere ki au Tikitiki. Ki mua nā toa e reira noho ai. Tatari e ki e toru karaka, a, ka hoki mai te kāinga. Pēnei e haere tonu, pēnei e haere tonu, ā, ka atu i te hui a te kura. Ka paringi rātou ki e moho rātou, he ata raruraru i kore au e haere i te kura. I raki kē au, nā nā kaumātua o Tīkapa nei, au au i kore e tae i te, i te welfare. I kite rātou nā hoa, nā mahi, mahi au, i noho ai au i te kāinga, i kore au e tae i te kura. Ka tautoko he rātou. Awau. Nā reira, i kore i tae te kura. Kei te kāinga ki ēnei e whakamahi ana. E kari ana ki te, ki te rākau ki te puruma. Kia mahi nā mahi. A, kei 12 pea taku pakeke i taua wā. Ka terihe te, e nā kaiwhakahaere o te kura. Ka pēnei tonu hoki, a te kāre hoki noho ku painga haere i te kura. Ka whakamutua taku kura. Nā te komiti o, o te kura o Tīkapa i roto i te komiti o Tīkapa, ko te Wāri Ākena, ko Hēnare Rāroa, ko te Whare, ko te Wharemira, ko te Harawira, Tamaro. Nā konā au nāna i āwhina. I roto i tēnei, nā, ka mate rā hoki tō mātou pāpā, ka mahua mai ko taku kōkā, kāre he ringaringa, kāre he tangata āwhina i a ia, ki te miraka nā kau, e miraka ana mātou i te 40, te 50 kau, mā te ringaringa, kāre he mīhini, kāre he aha. Ka mutu ka mau koe i tō kirīmi, 3 maero, ki te wāhanga kei reira te taraka e tatari mai. Na, ka kōrero mō te taha ki taku pāpā i nei. Tēnei tangata, he rongo noho, engari, ko au, kāre au i kite tēnei tangata. E tamariki rawa atu ana au, ka mate. Kāre tonu o te whakapono o tētahi whakaahua kei konei, koia tērā. Ahakoa e tono mai ko tuahine nei, ki a au, koia, koinei tō mātou pāpā, kāre tonu au whakapono, mō te mea kāre au kite i e. Nā ko āna mahi, he mahi pāmu, tauwhare rātā, kei Waiuni i tērā wāhi i tērā roa, me Tikitiki nei. Ā, ko ētahi ona mahi, he whaiwhai rākau i roto i Waipu. Kia waipuke te wai, ka heke mai nā tōtara o muri, o to poro, o roto wairongo mai, hara mai i roto i Waiapu, ka heke mai konei, ka pae i runga i, i te one. Te nui o te tāngata kei te one e hopuhopu rākau ana. E mau ana tēnā e tāna, e mau ana tēnā e tāna. Ka hara mai e ki runga nei, ki roto i Waipu nei. I runga tona hoi. Kai te waipuke rākau. Ka titiro atu e, e heke ana te rākau. Ka heke te rākau tona hoi hoki rō wai. Me tona toki. I ērā wā, pau ana tō parani, parani ki runga te rākau. Ahakoa tae ki te one, he tangata kai reira, i te kite i tō parani. Kāre kē mō te, mō te tatu. Kāre mō te mau. Ka waiho te konā takoto ai. Nāhau tēnā. Kei runga tō parani, nāhau tēnā rākau. Koinei te tāna mai. Whaiwhai rākau i roto i roto waipu. Ā, mate tona te i roto i roto waipu, i runga tonu te rā mai. Te whaiwhai rākau.